Contoh panganan sing halal. Halal niku ada yang berada di lautan, nggih. Kabeh perkara sing teng laut, nggih, kewan-kewan sing teng jero laut, ibu bapak niku hukumipun halal dikonsumsi. Sebab sampun wonten keterangan teng napa jenenganipun hadis nggih, bahwa namanya laut itu bangkainya halal. Kemudian walaupun di situ yang namanya di laut itu hewannya itu sama dengan binatang di dunia di daratan yang hukumnya haram, niku nek uripe teng laut hukumipun halal. Misale teng laut niku ana kewan sing khusus urip teng jero laut ning bentuke kaya babi, kaya anjing misalnya nggih. Karena babi kan di daratan haram, anjing di daratan haram, tapi uripe kok khusus teng jero laut niku hukume halal senajan bentuke padha. Nah niki nggih. Utawa teng jero laut kok bentuke kaya menungso, rupane kok kaya Pak Noval. Kok kaya Mbak Siti. Niku umpama kok kewan nggih mung napa jenenge rupane mawon sing rada mirip-mirip manusa, itu juga boleh dimakan nek tegel. Nek tegel. Sebab uripe namung teng jero laut. Jadi yang namanya laut itu semuanya makanannya adalah halal. Nah. Kemudian hewan-hewan ternak niki juga hukumipun adalah halal, koyok kerbau, sapi, unta, kambing ya, itu termasuk binatang-binatang ternak yang hukumnya adalah halal. Nah, nek haram niki penjelasannya karena sangat ugi Bapak Ibu kita memahami sidik-sidik riyen kersane nak damel tambahan mawon. Nah, perkara-perkara sing haram sing kedah kita hindari niku ciri-cirine nggih, ciri-cirine ingkang termasuk haram itu adalah hewan yang hidupnya di dua alam. Hidupnya bisa di daratan dan bisa di lautan. Koyok dene buaya, timsah ya buaya. Kemudian penyu nggih. Terus kabeh kewan sing uripe nang banyu karo nang darat niki termasuk hidup dua alam, maka itu dalam mazhab Imam Syafi'i hukumnya adalah haram. Mergo tiyang NU niku mazhab Imam Syafi'i, dados kados boyo nggih haram, penyu nggih haram. Nah, itu nggih karena hidupnya ada di dua alam. Tetapi kalau yang namanya kerang, ngertos kerang nggih, kerang itu kan hidupnya cuma di air, itu hukumnya adalah halal. Tapi kalau kepiting itu ada beberapa jenis Bu. Kalau kepiting batu itu haram. Kepiting batu niku kepiting sing atos nika nggih. Yuyu napa jenengane? Yuyu kangkang. Yu niku wedok, kang niku lanang kok digabung. Yuyu kangkang. Yuyu niku sing atos niku sing teng jero watu-watu niku saged hidup dua alam. Berbeda dengan ada jenis kepiting yang hidupnya hanya di laut atau di air, itu hukumnya adalah halal karena tidak bisa hidup di daratan. Tapi kalau kerang itu sudah hukumnya adalah halal karena hidupnya hanya di air saja. Nah ini. Jadi niki perlu dipahami, pokoknya kewan apa wae sing uripe niku saged dua alam, betah teng banyu, betah teng daratan, niki termasuk hukumipun dua alam. Maka menurut Imam Mazhab Syafi'i adalah hukumnya adalah haram. Kemudian yang perlu diketahui juga yang haram-haram zaman sakniki karena nggih menika kantos ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad kullu dzinabin minas sibai fa akluhu haramun. Kabeh kewan sing duweni taring, kewan sing duweni taring basane Brantas niku napa? Siung. Hewan yang mempunyai tarung, yang mempunyai siung, ya, dari hewan-hewan buas itu hukumnya haram untuk dikonsumsi.
Koyok napa contone koyok macan ngeten nggih. Koyok napa meneh? Beruang. Pokoknya sing enten siyunge niku hukumipun haram. Jenengan mungkin paham lah. Anjing enten tarike mboten? Enten kan? Nah, enten tarike mboten anjing niku? Nate buka cangkeme. Tapi enten kata sing terus enten kucing, enten taringe. Jadi yang punya taring-taring ini hukumnya adalah haram. Nah, maka napa jenenganipun hewan-hewan yang haram dimakan tadi, maka apa namanya, tulang-tulangnya pun bisa menjadi haram, menjadi najis. Contoh, misalnya jenengan niku sering ngerokok terus udut niku nganggo pipa gajah, nggih, pipa gading gajah. Gading gajah itu hukumnya ya seperti bangkai, karena dagingnya tidak boleh dimakan. Nah, terus bagaimana status pipa gading gajah yang sering banyak orang menggunakan? Itu kalau hanya sebagai napa jenengane hiasan mawon ditempelno teng omah misalnya, itu hukumnya adalah makruh. Walaupun itu najis tapi makruh. Tapi kalau sudah bersentuhan dengan sesuatu yang sifatnya basah itu menjadi najis. Karena bersentuhan dengan yang basah, maka najis. Najis itu tentu hukumnya adalah haram. Lah saged jenengan bayangno nek udut nganggo pipa gajah ngeten niku kira-kira lambene garing napa teles. Nah niku nek teles berarti yo najis, gak usah nganggo pipa napa jenenganipun pipa gading gajah. Apa enek ngrokok kok lambene garing. Dadi niku mula ngeten iki hukume kados ngeten. Kalau hanya apa untuk hiasan saja itu makruh karena itu barang najis ngeten nggih. Tapi kalau sudah bersentuhan dengan yang basah maka itu menjadi najis. Nek boten basah, kering sama kering, misalnya tangan kita kering, gadingnya itu kering gitu kan, itu hukumnya makruh saja, boten haram, boten najis nggih, boten najis. Tapi gadingnya tadi statusnya adalah bangkai. Mula menjual seperti itu pun kan bisa menghasilkan uang yang enggak beres karena hasilnya dari itu kan. Nah, itu niki. Kemudian para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken niku nggih kabeh sing ana siyunge niku termasuk haram. Nah, kemudian ngendikane Kanjeng Nabi ugi nggih menika wa kullu dzi mihlabin minatoiri naha kulla di mihlabin minatoiri. Kanjeng Nabi Muhammad melarang sahabat-sahabatipun umat Kanjeng Nabi niki mengkonsumsi burung yang mempunyai istilahnya kuku yang tajam. Jadi nek jenis manuk sing haram nggih, jenis-jenis manuk sing haram niku manuk sing duweni kuku sing kuat, yang memangsa atau mencari makanan itu dengan menggunakan terkaman apa kukunya. Itu nek kaya pitik niku lak nyucuk, nggih, nyucuk ngeten kan. Manuk-manuk kaya manuk emprit, manuk perkutut niku lak nyucuk, mula hukume halal. Nggih, manuk emprit niku sakniki lak kathah nggih. Niku nek saged ngolah jenengan damel sate emprit niku laris. Jenengan jaring, betul jaring ngeten niku sakniki nembe ngetren teng Jawa niku sate emprit. Kanggo ngurangi populasi emprit sing ora karuan kathah teng dapur jenengan ngoten. Niku lak halal. Nah niku. Esuk buka anu warung sate emprit Mbak Siti. Pak Haji Saudi kon bedeti. Tapi kan halal dan bisa menjadi penghasilan bagi kita. Kalau halal kenapa malu ya? Kenapa malu? Wong sing dodol sate bekicot ae ra isin. Gimana? Nah, nggih dadi nek burung-burung sing enten napa kukunya kuat yang mencari mangsa dengan menerkam seperti napa jenengane kaya dene elang, alap-alap, raja wali, burung garuda, terus napa nika bidung nggih. Nah, niku hukumnya adalah haram. Burung hantu
niku nggih. Dadi niki termasuk haram untuk dikonsumsi. Nek manuk perkutut, manuk berkuku, manuk kathik, manuk emprit, nah ngeten niki hukumipun halal. Apalagi ayam ya, apalagi ayam.